Avdive kerela pe lokalni kani konferencija baši inkluzija, socijalni kani inkluzija e romane džuvlengiri. Šaj te pendžarkeren amen savi resarinaja ikerela pe akava arakhibe. Baš sar so vakergjen tumen, akava i tani jekh bari nacionalno rabotilnica, workshopi, kote so kedaja amen ki komuna Šuto Orizari, o romnja taro biznis sektori, o lokalna činitelja tari komuna Šuto Orizari, sar soj o fundavne sikavne, sar soj o maškarutne sikavne, sar soj NGO-ja, sar soj tane o fundavne ambulante, sa okola institucije so tane thanakerde ki komuna Šuto Orizari. Mangaja te kera jekh strategija, koja so ka ingarol pe bašo romane džuvlja hem bašo terne. Džanindor kaj ki komuna nae kerdi asavki strategija, amen o džuvlja liderke taro NGO, sijam realizatora, ko jekh baro aktivnost so kerela pe ko nacionalno nivelo, kerela le o Institut Ohrid, taj o Makedonsko žensko lobi, me sar dženi ko Makedonsko lobi, liljum akaja obaveza, akaja buti te kerav la e manušencar hem e lokalna činitelencar tari akaja komuna. Akaja si resarin te resarinakiri kupa, savi so ka lel than ko akava proekti, šaj li te pendžarkeren amen savesa aktivipa so sa ikerela, savo si o sa ikeriba taro avdisutno arakhibe? Taro avdisutno arakhibe tano odova so angleder šaj te vakerav tumenge kaj sine amen dikhiba sa akale lokalna činitelenca, hem vakerdi resarin so mangaja te kera la avdive ki akaja nacionalno workshop, odolea so avdive amen sarine o kedime, ka vakera save si o problemija, save pharipaja arakhena pe o terne taj o džuvlja ki akaja komuna, pa palo akava džala te kera panda trin kedipa, kote so ka kerol pes i strategija, a ko krajo, ko niče taro sa akala aktivnostija, ka lazimi te iklol jekh lokalno aktivno platforma, koja so ka predstavinol pe ko nacionalno nivelo. Save adžikeribancar, save si tumare očekuvanja taro sa akala arakhiba? So sa ka iranel pe ki romani džuvli? Ki romani ka iranol pe so kova so keda kergja pe o NGO sine senzibilizirimo, o prisustvo e romane džuvlengoro, o sikljoibe e romane džuvlengoro, resljam dži jekh nivelo akana džuvlja kola so tane biznismenke, kova so kerena khere buti, vasteskiri buti, aljam ko nivelo te kerol pe lenge, mangaja te kera. Ki amari lokalno aktivno platforma mangaja te čhiva te ol jekh karieren centar kote so džuvlja ka keren buti, hem ka sikljon okola tehnike hem veštine sar šaj ola kokori te arakhen sar te biknen pi buti, sar te roden len manuša bašo ola te keren buti. Isto agjaar e ternenge da, ki amari komuna na postojnena kulturna domija, na postojnola strategija bašo terne, pa mangaja e ternenge te inicirina, te keren pe aktivnostija kote so ola ka kheden pe, isi amen terne kola so i tane panda lengoro standard khere tikno, te keren pe jekh vid sar biblioteke, čitalne, kote so terne ka šaj te učaren pi digra taro sikljovibe, pa te šaj odolea te inkludirinen pe ki amari raštra.